Tú puedes creer que tu propio cuñado, te digo una cosa así, tu cuñado. Vamos a ver. ¿Qué dice? Mi corazón, yo lo pago hoy. El que te lo va a cortar soy yo. El cuñado. ¿Cómo así? El cuñado mío. Tú estás así entregándote No, pues mi cuñado. Y con esa voz fónica. Sí. Mire. Desmenuzando el espectáculo, calientico de hace unos minutitos. Ay, cuenten. Así. Lisbeth Santos, ¿Qué pasó? Ay, que no me sube una soporta. historia. La hermosa Lisbeth. La hermosa, espectacular Lisbeth. Sube una historia y escuchen todo lo que dice la historia de Lisbeth. Ay. Ella pone lo de la... Mi cuñado está escuchando. Lisbeth. Mi cuñado está escuchando. Tu cuñado. Okay. Por loca te pasa. Por loca. Por loca. Entonces, muerto la risa. Lo de Lisbeth, ella buscó un titular de una noticia donde dice: Brenda Castillo asciende a la jugadora de voleibol número 1 del mundo. Aplausos y bendiciones para Brenda, que es la número 1 del mundo en juego de voleibol. Felicidades. Lisbeth pone eso en su historia y abajo escribe: ¡al fin! Una noticia importante de una mujer que no tiene que ver con escándalos y chisme. ¡Felicidades, Brenda! Y esta noticia se hará viral. No. ¿Y tú sabes que Lisbeth está histérica, está harta del bochinche, de la Caro Brito, de la Sandra Berrocal, el bochinche de Moisés? Ella está harta de todo. Pero que baje allá abajo a Political, entonces. A Political. Con Angeli Moreno, muy buena. Porque mira, yo por ejemplo estaba ahí esperando a Yacier y estaba viendo cómo se está desarrollando el programa. Ahí no te hablan de farándula. Tienes que tener cuidado que ella no quiere saber de ti. Bueno, ahora menos, porque si ella está cansada de esto y que lo otro, entonces en Political tú serías perfecta. Ella está, o sea, dice, al fin una noticia importante, mayúscula importante, de una mujer que no tiene que ver con escándalos y chisme. ¡Felicidades, Brenda! Y esta noticia se hará viral. Pero lo que pasa es que esa noticia es de deporte. Sí. Lo de nosotros es farándula. Ella puede estar en Alofoque Deportes. Lo de... mira, también. Señores, que nosotros ella nunca fue, ella en su tiempo de mozo, de la viralidad en aquel tiempo. Ey, te está metiendo palo hondo. No, ella fue parte de un bochinche, algo así. No, Lisbeth nunca. No, alguien intentó hacerle un tipo de daño cuando estaba casada, su último matrimonio, pero no. Eso ha sido lo único que ha tenido, eso ha sido lo único que le ha sonado de que así en su vida de escándalo. Ha sido lo único, pero que Lisbeth... de hecho, el propio Boli fue que estuvo detrás de ese intento de hacer daño. No. ¿Cómo así? No, tú vas a contar porque no, porque tiene mucho que ver con su vida personal. No es necesario. Y su ex esposo, un hombre muy respetable. Bueno, él salió ante los medios, su ex esposo, el señor Eugene Renault, y habló... ¿Quién? No, Eugene Renault, creo que es el apellido. Renault. Eugene. La gente del popular. Eugene de Eugenio. Ajá, él habló que ese hombre, esa gente que tiene que ver con la parte de economía, las finanzas, las grandes bancarios, élites. las grandes élites, no se envuelven en claro esto de los dimes y a mí me encanta eso. Y él salió hablando a los medios y habló muy bien de Lisbeth. Sí, que si hubiese sido así como estaban comentando las fábulas, él no hubiese salido entre los medios a hablar y levantar la voz por Lisbeth Santos y pidió respeto para ella. ¿Y sabe qué fue lo peor? Que cuando intentaron llamarlo a él para contarle cosas que no eran, él estaba con ella y ella escuchó a la persona que estaba llamando. Bueno. Él escuchó wow, todo. Él supo que el boli como la misma presentadora que se acostó. Que el boli llamó y todo al señor. Y no sabía que estaba su marido ahí con su mujer. Ay, Dios mío. ¿Qué? O sea, él se prestó para desbaratar un matrimonio. No, para comentar. Entonces, Boli era como tenía mucho que ver con era patrocinado por... Pues ya lo odia. No creo, porque al final se divorció y se separó y anda por ahí feliz. No, obvio, pero... Porque una mujer joven. Y bellísima. No, joven, ella es bella. Hablando de cuernos. Talentosa. Me odia, pero es bella. No, porque no estoy escuchando lo que está hablando. Pues fue... Hablando, eso fue lo que se quiso decir en ese entonces. Pero hablando de todo un poco, señores, felicitar a la Bernie. ¿Por qué? Aparte de la guagua. ¿Qué? ¿Cómo le quitó el trabajo al mismo Crazy Design? ¿Cómo así? ¿Qué Ella es bruja ahora? De que el gran maestro ella es bruja ahora. Moderno.
Sí. Voy a ser eterna. Mira ella, qué pena. Qué perra. El gran maestro moderno. La gran maestra moderna. Ella es por excelencia. Ella es pájaro, moderno. Pájaro. Exacto. Ella creció. Una mujer moderna. Ella quiso decir el gran maestro gay. Ajá. Pero dijo moderno. Sí, porque ya hay gran maestro del ¿dónde te falta más tuya? Dime, sigue Entonces, prediciendo. Un profeta. ¿Qué fue lo que, ¿Cuál fue tu profecía? Que El es un poco profeta sabe del profetizar. El profeta porque del Lo chisme. que yo dije aquí, como a esta hora más o menos, que en la noche ocurrirá algo O el viernes. el viernes, en un programa donde va a aparecer Crazy Design con flores y un peluche a pedirle perdón. Bueno, el peluche fue por de los carne y hueso. cuernos a Sandra. Y yo incluso dije ahí, pero perdón, ¿por qué? Si no ha pegado con nada, si todo fue aparentemente mentira. Pero él Entonces, admitió así. que cuando eso sucedió, él estaba soltero. Pero el caso. Que sí tuvo algo con Caro. Que soltero del diablo. Esa fue la excusa de Que la sí excusa o sea, más que sí pendeja a tuvo la algo pendeja. Señores, miren. sí tuvo algo con Caro. El Dijo caso es él. que yo predije eso y así mismo ocurrió. Yo digo, Se apareció con su ahorita no perrito. lo hacen y apareció en el programa en la noche. Ay, óyalo O sea, Como tú le ahí se pones- hizo el amor de verdad. Que por cierto, eso fue, yo dije, hoy no se duerme en esa casa. No. Cuando él llegó al país, él me dijo que iba a amanecer con su esposa. Y yo a Bajando y raíz no de bajo. eso, yo escribí algo y lo publiqué en mi Instagram, que yo no sé si ella sabe que fue para ella, pero fue para ella. Que yo, ¿Qué? que, pues yo estoy así de directo. Y yo puse, ¿sabes por qué no hay que perdonar las infidelidades? ¿Por qué? Porque antes de que te enteraras, la otra persona no se sentía mal. Ay, Dios mío, Dios Y cada vez que ocurra, no se va a sentir mal. De verdad. O sea, que puede que siga ocurriendo. Que si Según- tú perdonas, estás permitiendo que se siga haciendo. Según mis fuentes. Si no hay un arrepentimiento real de la persona que cometió el Ajá. hecho. Según mis fuentes, Crazy la pasó muy mal. En esos días. Crazy lloró como un niño. Que lloró. Ahora. Con ¿Quién? jipío, con moco. No, Crazy estaba volviéndose loco. Ahora. Para que tú sepas. ¿Verdad? Que mucha gente pensó, no, no, Crazy no sabía Se dónde ponerse, no aman. encontró sitio. Sí, se aman. Crazy llamó a todo el mundazo No se pidiendo respetan. consejos. Se aman. Pero se ama. Y, señores, quien originó todo supuestamente, y ellos mismos lo dijeron, Ajá. fue la pitoniza. Y la pitoniza tuvo que pedir disculpas. O sea, que todo este berenjenal, este arroz con mango, que estuvo a punto de romper esa relación tan hermosa de Crazy y Sandra, el culpable, por decirlo, fue Pito. Pero por lo de Estados Unidos, lo que pasó Sí, en el de ahí, de ese comentario de la en el Pito, host. de ese comentario de la Pito, se originó todo esto. Lo que pasa es que eso que le enviaron quizá a la Pito, Ajá. lo enviaron a todos. A Exacto. la Sí, mayoría de los exacto. faranduleros y a las páginas le enviaron porque la gente que estaba allí como público en la actividad donde Caro Brito era la host y Vitaly Sánchez y había flyer y todo hecho Ajá. con esa promoción, se sorprendieron Sí. de que él estaba en una mesa Sí. ahí. Sí. Y se lo Y, montaron a la y entonces, Pito. casualmente, esa misma noche, en otro establecimiento, estaba Sandra con un host. Sí. Y él no estaba donde su esposa, Ajá. sino estaba ahí. Sí. Pero Y- Vitaly también aclaró una parte de que ellos nunca se toparon, nunca ni se saludaron ni se miraron. Pero no importa, pero por una persona como la Pito, que al igual que yo, al igual que tú, al igual que Yelida, sabíamos de lo que pasó hace unos años, uno dice, pero ¿y entonces otra vez? Si tu mujer está allí y tú estás aquí con la que tú le fuiste infiel, se entonces ahí presta- pasa algo. se presta Entonces, mal por eso fue que el comentario de la interpretaciones. Pito y que mira Ah. todo el revuelo que se armó. Pero Sandra le pidió perdón o disculpa a quién? Caro. ¿Ah, sí? Sí. Sandra Berrocal aprovechó. Coach, quisiera tener Y esas- creo que le dijo a Crazy también que le pidiera disculpas. Desde que Caro dijo, voy a publicar entonces el resto, ahí vinieron las excusas. Ay, perdón, Ay, sin pero- querer, ay, fue un ay, accidente, me confundí. Ay, perdón, Ahora, mi Crazy amor, te estaba- amo. Ay, Crazy Por estaba Dios. desbaratado. es que Crazy y Sandra se aman con locura, Sí, con pasión, con sí, deseo, con sí, ardor. sí, No se sí. respetan, pero se aman. Se aman mucho. Se aman, mi Siempre hermano. estaba desesperado. Sí, Él se siempre aman. pierde a esa mujer y se cae muerto. Se aman con locura. Se aman con locura. Ustedes Eso- vieron Sin la información, respeto. que enviando radicalmente de tema, vieron la información de que Alex Matos ya definitivamente se convirtió al cristianismo. Ah, porque ustedes no creen en mí. Pero total, o sea, Pero ustedes total. no creen en Ya mí. no va a cantar. Oye, el gran maestrico. No, total. No es gran maestrico porque no me creo Profeta. esos sobrenombres. también. Ajá. Él no lo había El profeta eres publicado. tú. Pero yo había comentado aquí. Sí, es verdad. Yo había comentado todo lo que estaba pasando y yo me alegro porque así no pueden hacer cosas fuera de su religión. Y qué ¿Cómo? bueno de que aceptara al Señor. ¿Cómo así fuera de su? ¿Cómo de su así? No, religión? porque tengo entendido que él está Ajá. saliendo con una pastora.
Su pareja actual es una pastora y hace aproximadamente 6 meses que Alex está en los caminos del Señor. Entonces, muchos pastores, pastoras, no pueden tener relaciones si la persona no pertenece incluso a su misma religión. Eso no es permitido. Entonces, quiere decir que es como si fuera una forma obligatoria. Bueno, si él está enamorado y si están enamorados. No, pero José dijo que hay religiones que no permiten que tu pareja no pertenezca a la misma. Bueno, no es que no se permite, no es que la religión no lo permita, ellos se permiten. Para tener una mejor convivencia, tú sabes. Ahora, él sería yo tengo un tío. Él será un gran cantante. Entonces, él se convertiría a esa religión por amor a ella, no por amor a Dios. Por amor a Dios, pero quizás lo ve como una señal. Quizás ella lo motivó. Sí, porque Dios te habla de muchas formas, quizás a través del amor de yo lo que le pido a Dios es que cuando, si ocurre, que ojalá que nunca ocurra, si esa relación termina, que él se mantenga en los caminos de Dios. Sí. Amén. Ahora, él será, esperemos en eso, que no coja Dios relajo. Ojalá que no deje la música, que sea un gran cantante cristiano. Bueno. ¿Con música mundana? No. Música cristiana, un cantante cristiano. Genial. Hay con éxitos. Sí. Claro. Sí, es que la música cristiana deja mucho dinero. Redimido, Marco Yaroide, Tercer Cielo. Tercer Cielo, sí. No, sí. Marco Yaroide. Dime una canción. Un artista internacional. Dime una canción popular. Ay, que mi amor. De Yaroide. ¿De Yaroide? Hoy necesito odiar. No la conozco. Es que no la conoces. Muy buena. Lo que pasa es que tú quizás no consumes ese tipo de música. No, soy todo se lo debo a él. Todo se lo debo a él. Todo se lo debo. Bueno, es así. No, él es excelente cantante. Y también está Isabel Valdés. Porque aparte de la morena, ¿cómo se llama la morena que Isabel, canta? Lily Goodman. Lily Goodman. Aparte de Lily Goodman, muy buena. el mexicano, Jesús Adrián Romero. Ajá, aparte de ellos, yo no. Lo que pasa es que quizás hay para acá, una industria. Para acá, y Tercer Cielo. Ajá, obvio. para acá, para esta parte. Y mira que República Dominicana es un país muy creyente. Dependiendo de la somos religión más de cada católicos quien. que... Sí, pero independiente de cada religión, es muy creyente el país como tal. Pero que la música cristiana no tiene nada que ver con tu tipo de religión. La música es hermosa. Ajá. Sí, exacto. Y se mantienen haciendo conciertos en otros multitudinarios. países. Multitudinarios. Por ejemplo, aquí por los... Jesús Adrián es una cosa. Yo fui a verlo cuando vino aquí al estadio olímpico y... Tommy, Sí. pero si tú ves la gira que hace Redimido, como un Daddy Yankee cristiano. Bueno, que en estos días tuvo un problema que un fan se subió al escenario y le quitó el micrófono. En Colombia. ¿Ha redimido? Un estadio lleno. Pero no, qué bueno que Alex Matos, la noticia se viralizó en el fin de semana de que recibió pues al Señor como su único salvador. Felicidades a él y qué bueno que entendamos quizá que sea el camino. Cada quien se acabó ya las fiestas en discotecas, ¿verdad? Yo creo que eso es un proceso. Eso se acabó. Sí, pero él siempre se manejó como artista, él nunca tuvo de qué problemas. Eso es un proceso. No, obviamente, siempre fue intachable el señor. Sí, siempre. Fue siempre intachable y así se mantendrá. Yo me refiero a que ya tú perteneces a este tipo de religión. Ya los conciertos, las noches en discoteca donde se bebe alcohol, donde se acabó ya. Se mete de todo, entonces ¿va a estar ahí? No creo. Eso se acabó ya. Yo creo que eso es un proceso. Si hay contrato y tiene quizás también algunas presentaciones, tendría que cumplir los compromisos. Aunque yo siempre he dicho que me parece hasta ridículo cuando yo veo en una iglesia un evangélico, un pastor, lo que sea, predicándole a los evangélicos que ya están salvos. Entonces me parece como correcto que si tú vas a donde está la perdición, tú como evangélico, que prediques ahí, es como correcto. Porque tú estás tratando de salvar. Estás yendo así al lugar de salvar almas. Entonces, si él va a tocar, el público en general va a decir, oye, soy evangélico. Yo lo voy a ver perfecto porque es que ahí es que están las almas perdidas. Exacto. Entendemos. Supuestamente. Uno cree. ¿Sabes que es libre albedrío? Dios no obliga a nadie. Entonces, cada quien debe de ir a los brazos del Señor por decisión propia. Total. Esa es la nobleza del Señor, que Él no te impone, a pesar de que te da la vida y te da todo. Exacto. Él no te dice, tú tienes que venir donde mí. No. Hay dos caminos. O vienes Oye, donde es tan mí grande o te vas el al Señor, otro. es tan grande y tan grande el Señor que Él te da a ti todos los años de tu vida hasta el último día para que tú vayas hasta el último ahí. respiro, agonizando. No es de que te va a dar un chance, no es que te lo da, es que desde que tú naciste hasta que mueres tienes el chance de hacerlo. Así es. Dios mío, mira que estaba buscando lo de Sandra, pero de verdad yo Está le hablando pidió un tipo que no es evangélico, un tipo que no cree en iglesia, un tipo que no cree en religiones. Yo no me creo en Dios, ¿eh? Que quede claro. Estamos iguales. Que quede claro. Y así hay mucha gente que no cree tampoco en iglesia, sino solamente Pero en Dios. felicidades para él si decidió eso.
Y si su pareja va a ser más chula, que dijo la hermana. El templo de la aldea. Te voy a decir una cosa. Aquí somos de todo, hermana. Te voy a decir una cosa. Lo que pasa es que nosotros somos completos. Sí. Y entramos en todos los temas. Sí, pero ella lo sabe, no tiene que aclararse. Pon un noticiario. Ella está orgullosa de eso. Somos perrísimos. Pon uno a dar tiempo. Y lo damos. Para que tú veas. Pon uno a hablar de matemática cuántica, para que tú veas. Y ponlo con Arro a debatir. ¿Con quién? No traiga. Con Anro. ¿Ustedes vieron a Anro dándole un besito a Macha? Ahí lo pusieron a darle un besito, él puso la mano. Macha, la que tuvo con Santiago. Para que no se le vaya a zafar la boca y estaba temblando. La que tuvo con Santiago. Sí, sí, porque es que el pobre Anro, porque después lo besa al otro. No, a muchacha. No, porque, no. Muy linda Macha, por cierto. Un niño, sí, bella Macha. Es muy linda. Un niño de 20 años que te puede preñar fácilmente a ti. Deja tu show. Deja tu show. Es un niño. Te preña el niño, mi amor. Y te cría el niño. No. Para que lo sepa. Sí, señor. Y nos vamos a ir sin hablar de eso. ¿De qué? ¿De qué? De la canción. ¿De quién? ¿De qué? FN8. ¿Qué es eso? ¿Qué es De eso? Arcángel. La de Arcángel. ¿Qué es eso, chico? Vale. Pero tú estás como tarde. Así que el título es el nombre de la canción es FN8. Feliz Navidad 8. Exacto. La edición número 8 de Feliz Navidad, que es una tiradera que la hace todos los diciembre. ¿Tuviste la calidad? Ahí el duende habló, tú sabes. Anuel va a responder algo ahí. Y como ese duende habló, el duende malvado. Así va a ser. ¿Cuál es el problema de él y Anuel? No entiendo. Hay un problema ahí personal incluso. No, de hecho, él dijo ahí en la tiradera que le dijo, Anuel, tú no te estás dando cuenta que tu hija te la está criando un chota, la está enseñando a nadar. No, pero no debió de meterse en esos temas personales, porque si nos estamos tirando a nivel lirical, de urbano, música. No, mira, la tiradera es así. Es así. La tiradera es así, mi amor. No Anoche, ancha para abajo. Ajá, Arcángel tenía un en vivo en su cuenta personal, su Instagram, el que todos conocen como Arcángel, y le bloquearon los en vivo. Arcángel estaba tan iracundo que cogió el Instagram de su madre. E hizo uno en el Instagram de Carmen Santo, creo que se llama la madre de él. Sí. Y ahí fue que yo entré anoche. Yo, fueguito. Y la mamá se llenó de seguidores. Y ahí entró y estaba él al garete, dijo así. ¿Y hay de quién? Dijo, llamó a la atención a todo aquel que le secunde a Anuel y a quien sea y que osen convencionar a su hermano Justin. No, que claro. Han hablado de su madre, han hablado de sus hijos, de su esposa, pero hay de quien hable de su difunto hermano, que se la van a ver de frente y que le va a entrar a cabra. Y lo veo bien, que hay que respetar eso. En esa tiradera tiene que haber un código. Estamos dispuestos a romperle el Óyeme, en esa tiradera tiene que haber un código y tiene que haber un límite. Ni tienen que mencionarle el hermano de Arcángel, que en paz descanse, pero tampoco tiene que mencionar a Catalina. Exactamente. Como ustedes son duros, mátense ustedes, Demuéstrenlo. a nivel lirical, sin tener que incurrir en la vida privada y mucho menos en los familiares que no tienen nada que ver con su bochinche de patio. Un boche de 2 minutos te van a dar. Sí, mira. Yo siento como una defensa particular. No, lo que pasa es que yo soy anuelista. Mi playlist es lleno de ¿Verdad? Sí, mira, ahora. Oye, en una parte del trap, que el Feliz Navidad 8 dice, soy el ojo de la Wicca, oíste esa bandija. Ajá. No te fijas que tienes a un chota criando a tu hija. Sí. O sea. Eso es delicado. Hasta Rochi le tiró. Hasta Ozuna también llevó. Sí, pero yo no quiero repetir. Que no es mentira lo que dijo. No, Arcángel, Pero está bien. Pero ¿por qué él tiene que tiene que mencionar a esa niña que no le está haciendo nada a él? No, es que de lo que él dijo de la niña de Anuel, es verdad. Él pero dice, él no está criando un chota. Soy el ojo de la Ouija. Oíste esa bandija. No te fijas que tienes a un chota criando a tu hija. Pero frontéame con música. Que tiene más mujeres con millas que la de eso no me está entendiendo. Frontéame con música. Frontéame con números, con dinero. Pero no me menciones a mí. En tiraderas se vale. Mana, pero tuviste el flow de la lírica. Y can. Se vale todo. Es duro ese señor. Ahora lo enterró. No, yo no sé qué él va a contestar. Con lo que viene Anuel. Ahora, con lo que venga Anuel, tiene que ser fuerte. Está como dolida. Bueno, Anuel no. Los escritores de Anuel. Bueno, con lo que vengan. Porque en esos 10 minutos con 39 segundos que tiene ese tema. Sí. Eso es clincan para todo el mundo. No, es un duro. Él dio con toda. El duende malvado dio con toda. Vino agresivo. Hay gente que leí los comentarios en el YouTube que estaban esperando, que tenían hambre de verlo así. Sí. Que regresó el Arcángel de muchos años. Arcángel es el enano más grande que existe en el mundo. Para que tú te claras de eso. En cuanto a lo lirical. Ok. Ese tipo es el final. Yo también lo otro. ¿Cómo tú lo sabes? ¿Quién? Ella sabe. La mujer de él sabe. Sabe, claro.
Claro, pero mira. Anuel es muy duro también. Claro. Anuel es muy duro. Es muy duro. Sí. Tiene como un dolor, musicalmente hablando. Así flaquito como se ve duro. Señores, musicalmente hablando. Para mí, Anuel se desahoga en sus canciones. Sí, hay un tema muy bueno, se llama McGregor, que es en el video sale el famoso... boxeador Conor McGregor. Ese tema le mete. Es una de las canciones que más views tiene en YouTube. El 21 de noviembre tú estabas frente a 2 metros de Arcángel y tuviste el monstruo. Es que Anuel es durísimo. Como cantante, como persona, no. Como persona, Anuel, ustedes saben que ha dejado mucho. ¡Ay, pero lo tuyo ya es personal! Anuel ha dejado mucho que desear como persona. Yo lo he dicho. Pero es que yo lo he dicho aquí. Anuel como persona ha dejado mucho que desear, ustedes lo saben. Déjame saber ¿sí o no, Yelida? Ahora, musicalmente hablando, Anuel es el rey del trap. Ahora, ¿sí o no? No es mejor que Bad Bunny. Es el enano más grande que existe en cuanto a los... No es mejor que Bad Bunny. Bad Bunny es el rey y él es el dios del trap. Cada uno. No, él dice que no. Arcángel, ahí tú no eres el dios del trap. El dios del trap. Se le está los números. Oye, es verdad que es el dios del trap. Oye, estamos hablando de Arcángel, pero tú se está dando a Anuel, incluso a Bad Bunny, que no está en el tema. Ese Arcángel. La tiradera es con Anuel. La tiradera es con Arcángel. De nuevo. Yo se la doy. Pero en esa, él menciona varios. No importa. De nuevo. Señores, yo tengo derecho a elegir mis gustos personales. Si tú Totalmente. ves mi Sí, playlist mi amor. es lleno de Anuel, que Sí, está. mi amor, Bien. porque tú te gusta la música de él, pero Bien. Mercedes Déjame dejarla. otra vez. Tiene que darse el Arcángel Para de no nuevo. inundarla a ella y déjame salvarla. ¿Y de qué? De Arcángel. Sí. Ustedes son como locos. Recuerden que le comenté. Ustedes son como locos. Perdón, recuerden que le comenté minutos atrás de las disculpas de Sandra Caro Brito. Ajá. ¿Quieren escuchar? Claro. Sí, quiero reírme un poco. ¿Y el perrito? Un bloque sancocho. ¿Y el perrito? Tengo que decir y espero que este tema ya llegue hasta aquí, que esto se cierre. Sí, que te conviene. Desde el día de hoy de mi parte, espero no desde el día de hoy de mi parte esto se cierra. Es lamentable que esto se saliera de control como se salió. La verdad que yo quiero pedirle primero disculpas a Caro Brito porque utilicé una palabra que como mujer la hice sentir mal, le falté el respeto, que no fue lo adecuado. Como persona. Pero ella sabe, permiso Alina, ella sabe muy bien Alina. que lo que pasó hace 7 años, yo de mi boca nunca ha salido una palabra. Ella sabe que nunca de mi boca quise que esto se sepa, porque si en 7 años yo no lo dije, porque yo tengo que venir a decirlo ahora, en este momento. ¿Qué pasó hace 7 años? Hace 7 años, como bien ella puso esa grabación de Crazy, que fue vieja, como bien Crazy lo confirmó, que fue Crazy que lo confirmó, que ellos estuvieron juntos. En ese momento, Crazy y yo tuvimos una separación. Eso es lo que yo quiero decir. Tuvimos una separación y en esa separación ellos tuvieron una relación. ¿Ok? Entonces, en ese momento que él y yo no estábamos juntos, porque no estábamos juntos, estábamos pasando por problemas, pero él me seguía jodiendo la vida, aún estando con ella. Exactamente, aún estando con ella. Cada quien estábamos haciendo nuestra vida en ese momento. Exacto. ¿Qué así me sucede? gusta. El problema de esta joven es que todo el tiempo le pidió, no, ya está bien, una persona como que le gusta hacerse sentir, le gusta como que el problema con la mayoría de las mujeres de los medios es que el morbo es porque es el marido de Sandra Berrocal, ¿me entiendes? Ese es el morbo. Eso eleva el debate, que pedir disculpas, eso está bien. No, mira. Ay, ya. Sobre todo si tú sabes que van a tirar. Pero qué bien que, como les aconsejé también, de que dejaran ahí. Que dejaran ahí esa situación porque no se estaba viendo bonito lo que estaba pasando con ella como fémina, Sandra Berrocal, y también con Caro Brito como fémina. No Que era de bonito. hecho, Lo que disfrutamos, porque sí, no vamos a ser estúpidos, sí, claro. disfrutamos de ese bochinche, pero no fue agradable. No, y fue agradable. que de hecho se notó bien claro que la que peores cosas dijo, la que peor parada quedó fue Sandra. Ya pidió disculpa. Sandra fue la que habló más feo y Sandra fue la que se puso en evidencias y en ridiculez. Pidió disculpa. Pidió disculpa. Ya nos vamos. Sí, Ya nos vamos, ¿y por qué? Hasta las 4 vamos a dijeron seguir. hoy. Vamos, 2 bloques más. Vamos a hacer 2 bloques más. Recordarle, a hacerle un llamado y recordarle a esta empresa que no este viernes, el próximo viernes 22, yo cumplo años.
Wow, desde ahora. También yo. Gracias a toda la gente. Verdad, gracias. yo quiero agradecer hoy lunes También a yo. toda la Realidad gente. yo vamos a toda la celebrar. gente que hizo Exacto, comentarios tan magníficos. También al doctor Nastra, gracias por el conversatorio, la entrevista que fue muy chula. Y él tiene ¿Ya salió? Y él tiene, Sí, al otro día, Ajá, él salió. tiene la facilidad de hacer que tú hables. Entonces, cuando tú estás hablando, no te das cuenta. Y cuando te enteras es porque ya hablaste. Él tiene esa facilidad y me set encantó. espectacular que tiene. Dos. Hay uno que es espectacular y hay uno que es como Light. sí, light chévere. ¿En cuál tuviste? En el light chévere como yo. Okay. Señores, nos La vemos voy a ver. mañana en la Aldea del Sonido Radio. ¡Vaya! La aldea del sonido.